takulandirani mu program yathu yoyamba yochedwa Yendani Ndi NICO. Mu program imeneyi tikati kucheza ndi anthu osiyana-siyana kuwafunsa mafunso kuti tione ngati amadziwadi kuti NICO imatani. Program imeneyi ikupereka mwayi kwa anthu kuti awine 300,000 kwacha. Each contestant has the chance to walk away with that figure. Ndetiyeni tione kuti contestant wathu oyambirira atiuza zotani. Lero tili ku area 5 Machinjiri ndipo contestant wathu woyamba ndi Pitson Kamuyango. Muli bwanji lero? Tili bwino, kaini muli bwanji. Tili bwino takuyandirani lero mukuti muyenda ndi NICO eti? Kwambiri wake. Tikudziweni kuti inuyo mmatani komanso program imene mnayidziwa bwanji? Program ya Yendani Ndi NICO nayidziwa kuchokera pa tsamba la NICO pa Facebook. Ndithu. NICO Group Malawi. NICO Group Malawi. Ndi pamene munaona ndithu kuti kuli mpikisano umeneyo inu mwati ndi yes minutes. Okay. Inuyo mmatani? Ineyo ndimapanga ma decorations ama ukwati komanso ndimatulira ngongole za anthu. Tida big yetu lero. A debt collector. Ndiye mukapambana kuwina 300,000 kwacha. Inuyo mpangana kachani? Zilipo zambiri zopangira ndalama. Monga ine munthu timango yosapo kungunipasa 300 ndoti pene pomwe ndipasa 270 fika 10% ndi yosapo ndi yaje khumi imenecho. Ndithu. Ndetsa kuchedeseni yayi tikolesani mu vani yathu imeneyi muyankhe mafunso 5 chabwino. Kena kumutione kuti muyamba ndi muyenda ndi amazingati lero muyenda ndi NICO. Chabwino. Ndithu. Zikomo kwambiri. Khani pompo. Pitson Kamuyango mwafikatu mu NICO vani yathu. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Mwakonzeka kuti muyankhe mafunso athu? Ine ndakonzeka ndithu. Chabwino. Sono momwe tinanenera muja tinanena kuti tikufunsani mafunso 5. Mafunso 5 amenewo iliyonse value yake ndi 60,000 kwacha. Chisonyezo kuti mukalondola mthumba mwanu mukhala muli ndi 60,000. Zikapezeka kuti funso lobwera patsogolo pake mwalakwisa, zipezeka kuti tichosa 50% ya value ya ndalama yomwe mwawina kale. Chabwino. Ndeti kuyamba eti? Mwakonzeka? Ndakonzeka. Chabwino. Yes. Funso lathu loyamba. NICO pension ikuchitisa mpikisano oti customers atha kuchita mpumi nkupata mwayi owina 1 million kwacha ngati kuti alembetsa mu njira za makono zotsatira pension yawo. Chulani dzina la mpikisanowo. Ndi A, retire ready and win. B, financially fit and win. Kapena C, retirement race and win. C. Inuyo pamene popo mukuona kuti mwalondola? Ndikuona kuti ndalondola. Munalondola pang'ono komano yankho lenileni ndi A, retire ready and win. Ndiye kuti pakadali pano tidakali pa 0. Funso lathu lachiwiri. NICO pension yabweresa njira ya makono yothandizira kuti makastoma awo azitha kutsatira ndalama zawo za pension kuti zikuyenda bwanji komanso atha kusintha ndanda ya anthu amene atapindulepo. Njira za makonozi ndi zitizo zomwe mungagwiritse ntchito. Ndi A, *323#, NICO pension smart app ndi online portal. Kapena B, *327#, NICO pensions website. Kapena ndi C, Facebook, Instagram ndi Twitter. Mukuona kuti mwalondola? Ndikuona kuti ndalondola. Munayesapo kusata ndandanda wa pension yanu? Ndinayesapo. Inu nde mwalondola tikatere muli ndi 60,000 kwacha. Zikomo kwambiri. Funso lanu lachitatu. Pomwe mwini wake wa ndalama za pension wamwalira, ndi chani chomwe chimachitika ndi ndalama zakezo? Ndi A, ndalamazi zimakhala mbali imodzi ya chuma cha munthu omwalirayo. Kapena B, ndalamazi zimaperekedwa kwa achibale omwe anasankhidwa ndi omwalirayo. Kapena ndi C, ndalamazi zimaperekedwa kwa bwanamkubwa ofisi kwa DC. B. Tikatero ndeyo tikhala ngati mwalondolaso tikachikena. Ndikuti figa yanu yakwana 120,000 kwacha. Wow. Tikatero tikupitirizano mafunso athu. Kodi munthu akatadulidwe ndalama pa mwezi imene ikulowa ngati ya pension, amayenera kudulidwa ndalama yosachepera maperesenti angati? A, 5%, B, 10%, kapena ndi C, 3%. Basi tukhala ngati inuyo mukungowoloka. Apaso mwawinaso 60,000 kwacha ya ina.
tikatero ndiye kuti ndalama yanu yakwana ba 108 talondola 108 yes ndekwasala funso limodzi. yeah. NICO pension inakhazikitsa product yotchedwa miners trust fund. Pa zinthu ziwiri zotsatirazi ndi chiti chomwe chikufotokoza mwatsatanetsatane za momwe miners trust fund imayendera. Ndi A, inakhazikisidwa kuti zisunga chuma cha anthu omwe akutsegula polisi kuti chisamalidwe. Kapena ndi B, inakhazikitsidwa kuti zisunga chuma cha mwana cha munthu womwalirayo kufikira mwanayo atakwana zaka 18. B. Mukuona kuti mwalondola? Yes. Hayi ndithu apitsoni ndingadene kuti program yathu yayamba bwino. Futi inuyo mukatere mukuwerukapo ndi 240,000 kwacha. That's great. Inu ndiye mukatere mwayenda ndi NICO. Kuyenda ndi NICO. Yes, thanks. Mr. Kamyango tipezeni. Nafikadi. Mukumva bwanji? Numva kwambiri. Kwambiri kapena pang'ono? Yeah, kwambiri. Titati tiyeze titafika patali kwambiri. Yeah, patali kwambiri. Ana Yendani Ndi NICO. Mayendani Ndi NICO. Ulendo wanu unali wabwino. Unali wabwino kwambiri. Eti. Okay. Poti munanena kale kuti ndrama yemwe ilongosola mwina ndi mwina mupangira zosiyana. Mwina Mungu ayankhula anthu amene ali kunyumba kuti iwo atafuna kuyenda ndi NICO. Akwenda kupanga chani? Anthu amene muli kunyumba mutafuna kuti muyende ndi NICO. Taisani kupanga nawo mpikisano umene afuna kuwadziwitsa aniko afuna kudziwitsa mtundu wa Malawi za ma product amene amapanga. Ndipo zikutheka ndizoona ineyo ndine woyambirira kuchitira umboni. Ndayenda ndi NICO ndafika pano pa shoplight. Umboni ndi umenewo ndese tikufuna kungokusiyani osati tingokupasani ndrama zokha tifuna mukakhala kunyumbako muzitikumbukira muzitiganizira muziziwa kuti nthawi zonse mumatha kuyenda ndi NICO. Sharon ndithu tatitupaseni ka gift kameneka kuti kupatula 240,000 ija mulisindika gift kameneka mukaonesa anthu kunyumba kuti nayenda ndi NICO. Ndithu tathokoza kuti munali pompa ndife kucheza nafe kuyankha mafunso awiri atatu a NICO. Kwa ife tikuthokoza kuti inuyo mapanga chiganizo kuti mumvere muonere nawo program yathu imene yotchedwa Yendani Ndi NICO. Ngati inu mukufuna muyende nawo ndi NICO tumizani uthenga wa manja imene ili SMS ku 0991323323 mulembe dzina lanu komanso mulembe dera lomwe mmakhala nanu mutha kuyenda ndi NICO. Onani zinthu zambiri pa Facebook page yathu imene @NICO Group MW komanso mutha kucheza nafe ndi a call center athu pa 323 kuti akuzeni zambiri zokhuzana ndi NICO ndi makampani athu. Zikomo.